PM kita ngunyan. Pwede man SM. PM para mientras. SM salida muna. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, magsarabay-sabay kita digdi sa programang ini. Pero siyempre, daita malingawan. Yaon dyan ang Megaforce Patrol. Sa 1st District, si Jomar Bien. Sa 2nd District, Al Armario, Luis Barcena, Joshua Bino, and Anz Galero. Sa 3rd District, si Jimmy Nasalita. Sa lado technical, siyempre, Andaing Kupas, Ramir Tanay. Sa News Base, si Pading Mardila, asin si Angel Mustasa, an Prinsesa, kan Sur na parte kan Legaspi. Nata nag-uulo ka, big boy. Duda ka? Dahil mo na aling so profile pica ni duman sa Boracay. Sabi ni Big Boy, ano nga iyan? So aki, sina ba kanya koan? May giring-giting so pangitaas. Pangyari sa Matagbak. Preparar na tabi ka mo, preparar na, taod to na. Magtaop na kan bagas. Tapos saw-sawi na yan, tangani makaluto tulos. Madis po na naman kipanira. Kasi bago, may pig dyan kami sa Albay District, nagkape-kape kami. Kasabi ko si Pading Unin, sira mo duman so pinakro na batag. Diyan niya ako, balikan ta ka. Ano pa niya ako niya mo dyan? Pata ngaya pata. Linagang pata. Niya ako, reserve ako dyan. Pati so lumpia. Pwede na yan. Okay, ano nito sige si Big Boy? Monitor ko, monitor. Bago ang baterya, girl, paano? At mas kisay na ito na tapakarayong kulugod. Sige si weekend ni o sendo ni Marie ibugtak. Ibugtak ko sa ibugtak ko lugod sa ito natin nakaka-disturb. Okay na, boy? Okay na? Ito na lugod. Ito na wala lugod,
Yugod mo bagay yan, pahit na yan. Sige. Okay na. Orarayo ko na. At makasugon ang feedback. Bago ang baterya, fully charged. Sa talinga ko. Ali ang kulugod sa talinga. Paano monitor ko? Iyon na. Okay na yun eh. Ibaba ko lugod. Pangyayari sa yun na. Then ang feedback. Okay. Pero parang aran ka daw tanakan mga istorya hali dyan sa luwas. Inutunta ang 3rd District nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, maray na agatabi sa imo, sir. Yes, manager, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong istorya, kay Puhan Tabangan an uwas. Dahilan sa prangkahan, tinaraman ni DTI Provincial Manager Dindo Nabol, ang mga opisyalis digdi, turog, ang ekonomiya, kanuwas, Turog. dapat mapukawan ang lokal na gobyerno nagulpi ang oportunidad para umasinso ang nganan ng ekonomiya at industriya o negosyo digdi sa nasabing banwaan. Anday masabutan kan DTI, dari kulang sa motibasyon. May problema, posible nasubrahan sa politika. Kung kaya ngunyan kay Puhan mag-double time ang mga lokal na opisyalis digdi, dahilan sa nahuhuri ng maray ang uwas kumpara sa kapwa first class municipality na paangat ang ekonomiya. Ang DTI, kadakol na dakan sa indang mga intervention digdi para pa-training sa ngaran ni entrepreneurship, nagtahonin na mga financial assistance, urog na so pamoso digding produktong puto di uwas, dati sikat. Yan. Dati sikat ini, ngunyan, gari lugmok na, gari dainin pagabante. Then na dyan sa putong uwas. So, ano yan, bagas-bagayan ba ka? Gari bihira na mahiling ini. Ginalpong na bagas? Oo. Bako yun yung suyo ako nagisaligaw? Wala na nga ni sa uwas, maski sa photo festival, dahilan katong pandemya baga, wala. Dahil naman isik ko na nun ang dalagan. Naputo palan. Oo. Ang uwas, saro pa, kontribusyon sa ngaranin na industriya nin coconut industry. Agad maski may multinational, maswerte ko tanan uwas. Ta may multinational investor na yaon da nakabay sa kagmana ba? Ang produkto BCO, ano daw ang BCO? BCO man sa nadahan negosyo. Virgin coconut oil. O gayo Kunya, dahil intervention lamang ang lokal na gobyerno mag-isip ninibang estratehiya na sa ibang mga parte kanyog mapakinabangan. Ano mo baga, Jim? Nyog, yan ang produkto na maski rin na parte kanyog pwedeng maging byproduct. So, duman sa nasa BCO sana. Pwede kaya na BCO, coconut husk, coco lumber, so coco leaves. Gabos baga, napapakinabangan. Bunot. Ano? Subunot. Kaya coconut husk, Pinagtap na nga ni Dakan DTI sa Jubukin. Sa Jubukin, gulpian pipa pa dumanan kan mga bunot. Pigigamit baga, pigigibo baga yan. So, yan ang kung may mga landslide baga. Ano ito, coco wire. Pwedeng higdaan. Pwedeng pang dekorasyon. Pigagamit nga na yan sa kutsyon. Tama na nga tapos pang fertilizer. Dahil kung tatabi director, si provincial aktibado pati ni si provincial manager Dindo Nabol sa magpagtabang sa mga lokal na gobyerno, pandadakop duman sa mga madaya na mga timbangan sa mga saudan. Dahil kung
ang punto de vista niya para digdi sa banwaan kanuwa salbay. Sa UWAS to pump the local economy, to awaken the economy kasi for quite some time ang UWAS medyo nagkaturo. Ibig sabihin ko sa nadala sila sa pumadagit na prakon ko sila na yung mga taga-LGU na ang UWAS talaga medyo nagkaturo. Medyo nakamunta na ibang mga level din ng mga class 1 municipality. Yes, this is a first class municipality. So the kulo digi industriya na dapat nanaudyan ng maray na dapat mapakinabangan, maging aktibo. So for example, nilang naputo di UWAS. Nakulo na kaming intervention dyan na tinao, training, financial assistance, mga equipment, and so on and so forth. Pero until now, they nag-move. Siguro kulang sa motivation, or kulang sa... siguro yan. Pero it should be a private, thing. Kasi mga private entrepreneurs yan. So, siguro now, kung maging active training LGU ba, magturuan na kami para para mapauswag pa ini mga industriya rin sa UWAS. Pero pa ining coconut industry. So, dakulo kita biging pwedeng mag-ibo. UWAS already has the biggest investor in the province as far as coconut industry. Yan bagay din ang US Dignity sa Tagmanaba. It's a US-based company. It's a $1.2 million investment way back. So, ang produkto dyan, yes. Ang produkto lang dyan, it should be it should be an integrated coconut integrated processing plant. Pero at the moment, ang produkto pala nila VCO. So, dahil sa ibang parte kanyo, dahil pa nila natatap. And, sayang lang. And actually, nalink na siya sa Jubukan Enterprises for the processing ko itong punot. So, kukukoy baga. So, yan, pwede pa yan mahiling na mga avenue na yan. Motivation, collaboration siguro. Yes. Sa mga, respective agencies. Ang last, nakakagulay na nito. Ayan, tabi, dapat bukawon ang lokal na gobyerno, local officials, kanuwas na nakulo na oportunidad para masinso ang UWAS. Yaon sana, kaipuan sa ng collaboration, tapping, yaon ang DTI sa pagtabang. Tarabang handaan kaipuhan sa nasabing banwa. Kung ilingan mo, tabi, Manager Jim, ang UWAS is situated sa Inutan baga Pulanggi. Ang Pulanggi asinsado. Bago ka UWAS ligaw. Na mamatahawan sinda. Pwede ko ta baga paguruyod-guyod ba ko? So spill over sa ligaw pwedeng makaabot sa UWAS. Spill over man sa Pulanggi, makaabot man sa UWAS. Nasa tao sinda. Duran nga ni, pwede pa. Pwede pa. So, napapaano, kunilingon mo baga, pag nag-agi ka dyan sa UWAS, pero sabi, tama itong pigsabi ni Mr. Nabol, na turog. Turog nga ni. Nanok gayod. Kay Puan Pukawon. Pangyayari. So, gayod, sa bagong set of local officials na yaon dyan ngunyan, sinda naman ang mag-initiate kay Lakdang kung paano papakinabagan ta. So, ano sabi ni Mr. Nabol na investment pera itong milyon? $1.2 billion. Uyog. Probitsara na iyan. Mo ang produkto sa nang pigkukuha. So, lana? Virgin coconut oil. Ano yan? Ano yung kumbaga? Ano ba? Ayan na BCO ngayon. Pangbulong iyan. So ibang byproduct, pinabarayaan sana. Kamantala ngayon, pwede man mag-isip sa lokal na gobyerno na itapin lalo sa Jubukin. Iyo nga ni iyan. Pero kayan, iyan sosyalado ka negosyo. Turismo duman sa West Coast, pwede pa ito. Iba man ito ang lado. Sa Angulo, na kung natatan UWAS na nga turog, na iba manigaran na so inot na pagtukaw ni Mayor Domingo Escoto. Dahil man maski sa alkalde, dahil
diskarte kan so ano mga plano taday man in good relationship so SB and the local chief executive. Bako siya na iyan na so dating administrasyon. So, disdi pa ka ito. So mga nakaagi pa. Araw man ka na sitwasyon diyan bako? Na Daw ko na da sa dalagan kanibang first class municipality parehas kan uwas. Daog na ang maraysay baka na mamartid sa naman. So, kung ilingon mo, may potential was. Dakula ng potential tabi director. Yan, may mga may mga beach resorts diyan. Dapat approve siya na iyan. Double time. May oras pa. Oras pa. Gumising na. Sabi ni provincial manager, dahil sa nangyayaka mo madagit, prangkaon ta ka mo, turog ka mo. Yan. O, ipala po na kay Alcalde Escoto, muna kay Vice Loyola. Kung ano ang mga intervention na gigibunin data, ini-challenge ini sa indakan DTI. Challenge ini talaga kan DTI. Ang DTI, haro siya o nadaan sa indang paghingawa, matabangan makahabol anuwas kaya pinagkuhan ninda ini pigtututukan ngon yan. Sabi baga ni Mr. Nabol, ginaribo naman nindo sa gabos na pagtao kitabang. No di kulang pagayod ang motibasyon sa LGU na matapso sa indang mga rekursos para makahabol-habol lamang sinda sa ibang mga banwaan digdi sa tuya. Arukan kamaligbaga si Katono na so pinangat. Bako siya na yan na pinangat na yan. No di, so pag-asenso kan banwaan. Bata naipitsinda kan duwang sa syudad boda sa Ligaw boda sa Pulanggi. Linganinda. Dahil sinda na, kumbaga, dahil sinda kaya naiibog na sa Pulanggi, dakol laki mga negosyong binurog tax. Grabe na. Ang Pulanggi, rin naman siya na siyudad, matawuho na. Sa uwas, may night market na ang Pulanggi. Pag taririk mo naman sa sentro kan uwas, paglas mo sa diversion, tapos na. Bako? Anyway, ramo niya to kung paano yan didiskarte or man kan presenting administrasyon ang challenge na ini kan DTI para sa sainda. Okay. Ang tabi, boss, ito yung mga dag na informasyon, ali digdi sa 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Babalas sabi, Jimmy Boy, sa mga bungkaras kan istorya. Oy, ano nga na iso battle crack kan uwas dati ka ito? Halingawang ko. Dapat gayod, pwedeng sabihin na bungkaras uwas. Yun ang pahit kayan, bungkaras uwas. Taturog. Oras na para magimata. Mayor Escoto, and Sanggunian Bayan, itong bigsabi ni DTI Provincial Director Dindo Nabol will serve as a challenge sa Indo. Sana aksepta rin nindo ang challenge na yan kung paano kamo mag-angat man lamang. Pakinabangan ang mga rekursos na yaon dyan sa Indo. Magkigo lamang ki economic upliftment. May potential dyan sa uwas, okay? 31 minutos pasado alas 9. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Cobra, lakas ng #1 Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Bimeg Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga
supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Mga mamshi, papshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta lagundi, Plemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga national board top-notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo. Ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Sige, dire-diretso pagkatakan mga istorya ali dyan sa luwa si LBB. Yaon dyan sa barangay Gugun. LBB, good morning. Salamat tabi SMPM EBP. Salida po na para mientras Edwin Barñares Peralta. Ubus na din. Talagang may talent ka. Ha? Multi-talented ka talaga. Posted na. Pangyayari, adi. Ika talaga ang dapat. I-recommend ko daw. Sa diri mo? Na nga niya ako pag may event digdi. Uyan niya ako, matibay niya ako yan mag-rap. Aday ka kaan. Iba na naman aurorunahan. O, sige na. Roger Tunatabi, Direct Edwin, good morning sa mga pakantabay. Location ka na DCGB News. Ngayon kita digdi kay punong barangay Kapitan na Perfecto Nasyon. Inimbi kita naman tabi Direct Edwin sa anuman an magiging lakdang kad na barangay. May kinaraman sa agrangay kad mga taga-Turok 2. Sa well and fact si Kapitan nga ni sa ruban sa mga residente digdi. Asin na may pinag-request siya sa nagpapatrabaho dyan sa Bailapia sa tabi Direct Edwin na pabuluson so tubig ng makahuruhawas lamang nindiit. Maaaraman ta kay Kapitan ng ipapang impormasyon na kinaraman sa Sirinya Bagay taan na Barangay Council day man papabaya tabi Direct Edwin si Kapitan nga niya man din nakamonitor sa nasabitan ng lugar tap. Good morning tabi si Direct Edwin Peralta po kan DCGB. Ato tabi ang disposition kan Barangay Nagraram Sirinya problema tabi. Hello Kap, Marinaga po. Marinaga, Boss Edwin. Opo. Good morning. Kundi ako nasa sala tabi Kap, iyan na agrangay kan mga taga dyan sa Purok na iyan. Taod-taod na yan ba ko? Yes po, actually, apektado man ako. Kaya ondig din harong po. Noon yan, actually, sabi ko nga ni, kada base, kasi siyempre pag nagsiminto sinda,
Kaya Opo. talaga, punguton muna for the meantime. Actually, kan karong aldaw, suminasi ko, pig patagasin dagay nakuan na puot naman, and then so mga debris na ginaba pasakat na, talagang kahit kuwan maalin mo na for the meantime. Taaram ko, pirang days lang ito nagtagas na ito. So talagang kan sarong aldaw, nag-request naman kita, sabi ko mahali, actually niya naman nga nag-upload na naman ako kay Engineer Flores. Opo. Yung kaiyan, ang engineering na. And then sa engineer, si Engineer Atos na kung pwede, mahali na. Ang kasimbagan sa to, kung ito nga nito patagas, and then so kuhan, so bako daw, ma-proceed na naman, sabi ko, dapat bako arog gaan. Every time na sabi ko, nag-upload ako kung pwede ma-entertain. So ngunyan, sabi ko, pigtawan ko silang plaso till 11 o'clock. Sana mabuksan mo na actually iba kita din mga problema like ang enot, so nagbaha man na piling igyan ki sarong residente kami na medyo nadiskuido por dahil sa tubig na nga ito, hindi mahilang ito pagtumbak ang pagkadismayo dahil namangnuhan si madiklom yun, medyo na uminali siya, medyo nagalingan. So sabi ko, ingatan ta ng mga araw kanta. Sabi ko, pwede man i-deterrent iyan, kaya nga kan sarong aldaw, pinaduman ko sila sa barangay hall. So, after portion, they aramin da sa mga tagsadirang lupa. So, may minunda akong mga ngaran, sabi ko, pwede kang kaulong diraray. Pero baka man ang issue, is dapat maalik muna ang tubig for the meantime na medyo matagas naman, so, na paril na parte. Kaptabi, ayan ang sa inpuan igo yang ki garo bubulusan tanganing di matuong ang tubig. Actually, yun na mismo itong kanal ang bubulusan. Pero sabi ko, halimbawa nagpatagas na, pwede man siguro pabuluson pa. Siyempre, may ikon mambagayan, may forma. So, siguro dahil magtamaan. Kaya lang, kansarong simana, pigpasa naman yung so paril duman, nakalaog naman duman sa kanal mismo, so mga debris. So, sabi ko, halin mo na for the meantime habang nagpapatagas kita kan sa ibaba na kote. So, willing man, kaya lang, sabi ko, pigtaon ko silang plaso till 11 muna na taga, kung pwede, irap nga kan mga tao. Minsan, mararibidyo sa kuya, di pa rin sa ababa, paano itong sa lower portion duman, kara irmana, and then sa mga pagkaraning, kaya makairak man lalo kan mga aki. Bako sa napati yan, siyempre, dahil tama na ram, bata pa ng bagantig uran, anding yan sa tig-ingatan pa, kaligtas nga sa COVID, na anding na naman kita. Kaya sabi ko, kung pwede, kaya medyo nadagit nga na ako duman sa long engineer ang duman kan sarong aldaw. So, yun man sa pakiuron pa. Sabi ko man nga, hindi sa kuya, purok dos, kung pwede, tiyos-tiyos. Kaya lang, sarang man ako sa apektado, mga tugan ko, mga residente. So, dapat ko na medyo kurkas-kas man sinda. Kung so, na may equipment, every time, maaling yung utulos kung may nakamara dyan. Okay. Kap, si Seta ba nagpatrabaho ka yan? Ang contractor is day ko aram. Yan, kaya request mo ni Gobaloy mo ng pig-request. So, nag-grant kita kang DPWH. So, DPWH ang nag-ano kayan. So, marimang nga na kasimbalan ka na medyo na paboran kita kahari-hari ng panahon talaga. Pero din talagang medyo nagtitios kami digdi for almost 27 years na. Pero yung araw ng kamugtakan. Opo. So ngunyan, nasimbaga na kaya lang apektado mang giraray kasi siyempre ongoing ang patrabaho tabi. So kung alambawa tabi kapso mga ragpa dyan, mga debris magkaarali dyan, ano ang bulos kang tubig dyan, diretsyo na? Pag nahali, for the meantime, pag nahali, talagang mabulos ang tubig. Nahiling ko man, actually, pero balik-balik na ako. Iyon man sana itong so, mga ginaba, and then, so, tagas kang itong akong portion na trinabaho, kaya medyo na ako na oran tala naman sa pagbukasin na. Kaya, pero sabi ko, pwede di buwang kipagi, iling man, maski ba ko kita engineer, sabot naman kung pwede pabulusan o dahil, di ba? Mailing naman. Siya na, kayan, kung alam mo, magbulos tabi kap, siya na, diretso kayan, di sa may Imelda Roses Avenue? Yes po. Kasi, actually, pag ililing mo siya, di tuwang kan tubig ang source. Kaya lang, pag nabubutong, lalo na
pag rainy season, arag mo niyan, tuloy-tuloy baga sa orang tango, niyan lang nag-init-init, pantuloy siya ata. Ang kontakan tubig yan, ali duman mismo kara gobernador, duman sa likod na posyon. Gabos yan, pag-aling airport, subin na overflow baga, ang catch-basin ka yan, digdi sa muya, at pali may harong ako duman, talagang medyo na uyam man ako, talagang haluyon ang panahon na pirming baha. Pero sungon yan, igwa na ki drainage, ongoing, yung manggiray sa naging problema niya. Kaya nakikinuron kami na kung pwede, kung may paagi na kung pwede, mabuksan. Sabi ko nga may pigaan-tabayan man kami dyan ng mga resident. Actually nga, pamangkin ko na medyo may diferensya man, baka umabot sa punto naman na mga diskwido, matapa, dahil mamangnuhan, baka ikagadan tubig naman. So kaya yan ang pakiuron tapirme sa inda, na kung pwede. Kada bis kung pwede, aliunindo ang nakaarang. Kaya po yan. Kamu pala ang tabi kap ang nagiging catch basin kan mga tubig aralay dyan sa mga kataraning na lugar nindo. Yes po. At talingani, sabi ko nga may harong ako duman at tinaw ko lang sa tugang ko. Talagang di matios, lalo pag busy baga kita. Malakaw ka, ano na talaga. Puro na sa natubig. Kaya haluyan ang panahon. Pero ngunyan, yun man sa pakiuron kung pwede. Kada bis ng trabaho, kung pwede dibuang kipagi, halion so nakaharang. Iyo, okay. So, opera ganit tabi, Kap, ano pa ang plano nindo? Tanganing, iyan na pag-ali kaya ng mga nakakaulang dyan, kung baga, palliative solution na yan. So, permanent solution, ano po ang plano nindo kayan? Iyan na po na, yun ang pinaka-solution kaya. Matapos lang iyan, siguro matabangan na kami kan manungod sa baha. And bako lang iyan po, sabi sa Redwin. Actually, pirang siguro mga, dahil po man 1 year, natapos na duman sa Port Said, sa paagi man ng gobernador, natapos pa, DPWH man yun. Kanya siguro naman kisarong problema dyan sa, if naman kaining lapyasa, ego kita dyan kinangarik lang apektado man. Ongoing man trabaho, nainot lang ito kidiit, digi parte sa may proof dos baryada. Iyo man ang problema ninda pag nagtatrabaho talaga, pag naulugan ki mga ati-ati so Main Creek, talagang minabaha. Igo kita naman ki mga siguro more than 10 houses ang yaon naman pirming apektado man, siring man sa moya digdi. Kaya nga sabi ko, tigawrong ko man duman. So, one, engineer, kung pwede, kada bis pagali, ara mo, hindi man talaga may iwasan din sa ongoing ani. So sa pagpatagas talagang maulangan sa tubig or minsan titirinsirahan nila para mas dai maraot so trabaho nila. Kaya bako lang iyan, pantulunan ning project na inagad ka sa inagad ka sa DPWH, nagirat man kita. So siguro ini mga maabot na panahon sana this year matapos iyan gabos tanganing matabangan sa mga residente tinalo ng taaram ko man ang battle kay bagan kan sa point ko ang kitang safety lalo pa ini kung pwede ka boss palagan ki apod gani ina flood control iyan man sila ang punta actually digi sa muya pirmi man talaga baha pining portion kang dos baryada and sa east actually nagururong kami na ragom ito nga yung sa pinakadulo sa east ang ururong ni is baldaw na ito diretso na sa Urosite dahil na magkanto duman sa Rilis ay ang project ni Gudmina na ipigil ito sa kung pwede talaga kung pwede pa lang kung kayang sigo po ng tubig oral daw pwede kaya pero nailing ko pag natapos ini siguro this year ining portion na ni from Purok sa East pasakat digis ako iling matatapos ini alagad ito duman sa parte sa Rilis connecting to Urosite kaya parang kay gobernador o kay mayor kung anong pinakaano talaga kung no arin pero ang plano isya o na po talaga nailing ko na so plano kang syudad. Okay, hopefully tabi Kap immediately masolve na problema bata tag-ura na baga baka mga masaro iyon na naman ang problema so sana maayos na yan tanganing safe na sa mga yaon dyan sa lugar tabi nindo. Yes, sabi po, yun man sa nagkaipuan pa talaga. Actually, saro yan, pinangako ko before ako naggagawan pa na sana makatabang. Alabod niya pa noon mga pagalbang mag-anap si sponsor
pag ang budget baga minsan alalo ang barangay dahil man talaga sufficient budget yan. Kaya puro lang kita kiuron. Kaya ngunyan nangyayari na kaya lang medyo may apektado. So kay puwag ka manggirahay na kiuron sa inda hindi siya nangaagdan kasi sa nagkontrata kaya balik. Okay, sige tabi Kap, mabalos na maray tabi. Okay po. So okay. Saro lang po tabi. Sige tabi. Okay, araw kanya nabuksan na actually kita kumbaga kita kang kang pag inaugurasyon kang manungod sa park. So nakikiuron kita. Kita baga dili sa gugun model barang kita nga barangay kita manungod sa Kalinigan. Opo. Ang pakiuron nilang lalo sa mga bisita actually ang nainggan niya magdiran sa Tuyang Kalayaan Park. Ang ano ko man lang dyan, siyempre, sa mga bisita, inot sa gabos, ang dapat mag-iringat. Panduwa, makikiroon man sa mga bisita kung pwede. Dahil at tabangan ka tabi na pirming madinig ka. Actually, kansarong aldaw na hailing ka, pagkabukas pa lang, kinagahan. Grabe na basura. So sabi ko nga kung pwede, nakikiroon kita sa mga nagdadarayo, kung pwede, basura ninda, bit-bit man girara ninda. Kung pwede na magparatakot, ako kaya ang gusto ni Kaya sa barangay, ma-maintain mi sa top 1 pirmi or top 2 or top 3 na pirmi kitang yaon naman sa taas na nag-implement ka ng waste management. Yung man sinang pakiuron pa dyan and sana padabangan ta ang part. Pakulang yan paingaluan sabi ko nga nakulaan na tatabangan ka yan na part na yan lalo na nagbukas na baga. So talagang may kakulangan pa kita. So ako nga ang tuyo ko man sa ngunyan gusto ko magbuwang kimayo kami. Kung pwede, may ipapakiuron ako kung pwede na may mga bagay kami dapat pag-urunan manungod dyan sa park. So, yung man sa nang pakiuron ka, padabaan tayo na park, sa tuya yan kapos. Kulo ba ito, Kaptabi, one time, nakadyan man kami sa Nakalayaan Park, talagang magayon, may dancing fountain, gabos, may playground. Ngunyan, sa ibang mga tao, sige subirik-birik, nag-aanap tras kan, tabi? Yan ang saro na, actually, igwa dyan nakamanage, actually, dahil nakaano sa barangay. Yung nga nang ipakiuron na kung ano ang pwedeng dapat maray na gibuhon. Saro po yan, and then also sa CR, dahil ko aram kung anong mapag-uronan may baka taon mapag-anan na ni Mayora iyan. So, igwa makita ki mga suggestion, tanganing mapakaray and ma-maintain na malinig ang site. Saro po yan, tabi sir, ang problema yan na panahon sa trash can. Actually, dahil kita nag-encourage sa may trash can dyan. Ang sabi ko nga kung pwede laugan parang MRF siya. So, siguro, ilingon pa kung ano ang pwedeng kuhan. Pero aram ko, manageable man yan. Sarit man sa na problema. Ang talang dyan, kung paano igibuhon. Yan, okay. Apo. Sige, tabi, Kap. Mabalos tabi. Sige, tabi. Okay. Sige, tabi, sir. Sa mga nag-antabay, Diyos mo rin na aga sa ito tabi. And salamat kasi Diyos magbantay sa tuya. Okay. LBB? Opo, salamat tabi Kap. So yan tabi SM, PN, EBP. Sa lida mo na Paramientras, Direk Edwin Banyares, Peral kasi Kapitan Nasyon, kan Barangay Gugun, Legazpi City, may kinaraman sa follow-up. Kaya ba si Joshua James Bino na naglabto sa Baha Kasubago? Ako po si LBB, salamat para inaka. Mabalang sabi LBB and Kap Nasyon. Bago kita mag-break, ilawag ta naman ang dagdag na istorya halik dyan sa 1st District ng Albay, si Jomar Bien. Jomar, iyaw ka na tabi. Salamat, Direk. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong mini dump truck, asin sarong garbage transport, motorized bangka. Ang pinagahagad ngunyan kan Isla San Miguel, kan Tabaco sa lokal na gobyerno, sa paagi kan sarong resolusyon na ipinagpresentar kasudma ni Kagawad Presyo Matanggo, kan sa ginibong regular na sesyon katagunian pong tanglungsod kasudma. Susugdigdi sa resolution na nagahagad sinda nin mini dump truck sa lokal na gobyerno, particularmente kay Mayor Crisalagman Luis Rotangani, naggamito na paghahakot kan mga basura duman sa 5 barangay kan Isla San Miguel. Pero dahilan nasa isla ang lugar, apuera kan mini dump truck sa Roma na bangka
garbage transport motorized bangka ang pinagahagad maninda. Tari na yon magtransportar kan mga basura hali sa Isla San Miguel pasiring digdi sa sentro kan tabako kung sa inya on digdi ang sanitary landfill. Ang lakdang na ini yung pinaboran man ni Mr. Reynold Martires ang sentro kan syudad kan tabako. Sa pagkikipagulay kan DCGB News kay Martires ngunya naga sa iyang sinabi na magkanig-kanigo sana na matawan kanaro kaining mga kagamitan ang Isla San Miguel dahil ang taday man pwede na itambak duman sa isla ang mga basura lalo na itong mga residual waste. Sa iyang sinabi na ang pagtransportar kan basura o residual waste pasiring digdi sa sentro para itapok sa landfill iyuan pinagigibunakan sarong barangay duman sa Isla San Miguel. Iyuan barangay Rawis. Sinabi niya na sa barangay Rawis halos once a month na nagbabiyahin ng mga basura pasiring digdi sa sentro kan Tabaco para ma-dispatcher na ini sa sanitary landfill. Kung mapaunrahan ining kahagadan ni Kagawad Tango, bako sana itong Rawis na nagpe-personal na gastuhan barangay para mayato digdi ang mga basura kundi maging ang iba pang mga barangay sa Isla San Miguel ang makikinabang. Ang arog kay ning lakdang sigon kay Reynold Martires iyo ang pwedeng gibohon ngunyan dahil ang tabako man gulpi ang basura asin dahil man kinakaipon pa sa mga oras na ini na magbuktak dumanin permanente na o magbuktak nin permanenteng tapukanin basura sa Isla San Miguel. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Mabala sabi Jomar sa mga dagdag na istorya, Boss Alan Armario and Sir Joshua. Daud, istambay ka mo pagkatapos na kan Hour on the Hour news. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation.
Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Agriculture na ang danyos asin kapierdehan na sinapar sa agriculture infrastructure dahilan sa magnitude 7 na linog na nagkayugyog sa Norteng Luzon o minabot na sa 263 milyones pesos. Anhiwas kan danyos na rehistro sa Cordillera Administrative Region asin Ilocos Region. Sa indang sinabi na kasabay na digdi ang irrigation system, farm-to-market roads asin farm structures. Sa ibong nalado dahil pasindang na irehistrong crop damage sa good sa Ngunyana. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Cobra, lakas ng number 1. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia.
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate as in zinc. Importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Anong man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Convincing. Bayan ang mga tugang sa ikaduwang kabtangan sa tuyang programa Tingog ang Banwaan sa Radyo DCGB. Ngunyan na Miyerkules. Balikantaan mga istorya halid dyan sa luwas. Nasa linya si Boss Al. Al Kamen. Yes, good morning sir. Alam nga naman nasabi mong good morning ma'am. Ere, may something na plano ka. Siyempre. Anyway, Director, dahil sa bagong operar ang mata ni board member Vic Siga Jr., iginilid muna for second reading ang resolusyon na masulisit nin 350 million. Masulisit? Masulisit. 350 million? Isulisit? Solicit. Iyo, sige daw. Resolusyon kan probinsya para ma-rehabilitar ang Kagraray asin Siga Memorial District Hospital. Yan ang nangyari sa plano kan gobyerno provinsyal na ma-improve ang mga district hospital sa Digdisaray. Saro yan sa prioridad ni Gobernador Noel Rosal, base naman sa inot niyang mga pahayag. Salud kan mga albayano, kakambal ang dakulang budget na makakinabang ang mga kontraktor sa palibot kan gobernador. Pikakat ko tulos, Direktor, na kaipuhan kang Kagraray District Hospital sa Bakakay nin 100 million. 250 million man para sa infrastructure development kan Dr. Lorenzo Siga Memorial District Hospital dyan sa Tabaco City. Kaya sa total 350 million baga ang isusulisit na base sa pigkapasar na resolution, proposed resolution ni board member Siga, masulisit sinda kay Senador Bongo na yung chairman kan Committee on Health sa Senado
Ayan, 350 million para makatabang sa Cagaray asin Siga District Hospital. Alagad para mientras iginilid mo na ini for second reading kasanggunian pananawigan kutana kaso hapon schedule na ini for second reading and discussion. Alagad nagdailan mo na si board member Siga sabi niya bago pa sa nang operar ang sa iyang mata kaya medyo apektado pa ang pag-review niya ang proposed resolution na ini. Kaya para mientras iginilid mo na ini para pagururuna sa masunod na desisyon. 350 million na agadon kay Senador Bongo. Lawrence Bongo. Tayo bagang chairman kan Committee on Health. Iyo. Iba lamang mahirakan matawan ang albay. At least mapakinabangan kan Siga asin Cagaray plus mapakinabangan man kan mga kontraktor. Nataday pa siya ba su JB Duran? Dahil ba araw mo, si Siga baga sa first district. Siguro, pig-represent niya man so first district, dahil pa man so third district pa, kaso taga third district man, iyo man ang mapaski resolusyon na masulisit man kon kay Say. Bakong ongoing nyo ang patrabaho dyan sa Siga? Siguro, sinot pang budget. Hindi kaya ako personal nakabisita dyan. Siguro, sinot pang budget. Panahon pa ni Gobernador Bichara. Iyo. Ang dawag ko nga ni, yan ang iba dyan na infra na patrabaho dyan. Garo na i-turn over na. I don't know, hindi ko aram masyado. Basta ini, so informasyon sana na nagboto adigdi sa Sangguniang Panlawigan ngunyan sa bagong set na kan mga provincial officials. Okay, sige. Ang direktor ang informasyon ali sa Kapitulyo Alarmario. Thank you. Sige, mapalastabi. Sa mga dagdag na istorya, isunod na naman si Joshua Bino. Joshua, pahit. Yes, good morning Tabi Direk. Good morning sa mga paraagtabay, sa mga dagdag pang pareta, dahilan sa reparo ng marhay na pagdapol ka nagbabaralang bagaw na mga hayam sa palibot kag daraga. Taro naman ini sa magiging paralidad mataawanin atensyon ni Konsehal Esteli Bichara tayo ang pamayo kan komitiba kan Public Order and Safety. Sigun ki Bichara, magkatarapos-tapos na ang mga priority legislative agenda kan sa iyang komitiba. Tatawan niya ni solusyon man ang nagdadakol ng mga hayam nagbabaralaw bagaw, posibleng magraning patakot sa seguridad, lalong-lalo na sa mga motorista. Aminado si Bichara, nasaro ini sa mga problema sa Banuan kag Daraga na talagang kinakaipuan naman matauwanin maniligong atensyon at aksyon. Alagad ang nahihiling na problema, iyo ang dog pound na po pwedeng pagdarahan kag mga ayam, kung kaya permisa ni Bichara na gigibuhan niya man ininin maniligong mga paagi. Mientras tanto, kung matatandaan, taro sa mahigot sa itig papangapudan ni Daraga Municipal Agricultural Services Office o MASO Officer in Charge Melgi Matosinos sa gabos ng mga Daragenyo na nag-aarata maring mga hayop sa mga alyam at silikos na maging mga responsable mga parataman asin dahil hanggang pagpabayaan na magbaralaw bagaw ini asin magkausapan anuman ng mga aksidente. Yan Tabi Direk ang mga dagdag sa informasyon na limanigi sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Sige, mapalasabi Joshua. Sige, dara-diretso katakan mga istorya si Ans Galero. Nasa linya man. Ans, go! Maray na aga direct, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag panyatong pareta, aprobado na kan sanggunian panlungsod ni Legazpi ang resolusong ipigbusol ni Committee Chairman on Trade and Investments, Councilor Engineer Glenn Caspulla, manungod sa paghagad kay Alcalde J. Rosal na magbilog ni mga operational guidelines oras na may turnover na sa gobyerno lokal kan Legazpi ang proyektong may titulo na Construction or Improvement of Puro Multipurpose Building including Site Development and Landscaping o mas bidbid bilang People's Park. Paliwanag ni Konsehal Caspulla ang nasambitan ng EDP. Napotol. Ayan. Okay. Baka mag-call back diraray si Ans. People's Park sa Puro. Yan. Ining existing dyan na, o yan, napigpapagibod yan.
sa Puro, so People's Park, okay na baga so mga stalls dyan, tapos so garo pavilion, ano yan tabi Ansi, yun na yan o igwa pang iba? Iyon na yan ang o iyang laog ka na mismong resolusyon ni Konsehal Casulya. Sabi niya nga ni, inidaan makakataonin boost sa turismo as in ekonomiya kan syudad, kung kaya magkakanig usa naman na lokal na ehekutibo magagawa ni operational guidelines dita nga ni na mahiling na smooth operation kini oras na itin over na sa gobyerno lokal kan Legazpi kana DPWH ang nasambitan ng proyekto. Alagad, sinabi man ni Casulya na kaypuhano naman giraray ka ang alkalde na mag-crear ni na kumbaga team o consultative team kay bahan sa iyang komitiba ang barangay council kan Puro asin an iba pa mga opisina sa laog kan na City Hall para sa operasyon kaining People's Park dyan sa barangay Puro kan syudad kan Legazpi. Bako yan so initiative yan kan AKB? Yes, oo. Sinda pagibo ka yan? Ngunyan, ano ang plano ka ito-turn over yan sa city government? Actually, saro iyan sa mga naging question. Sa first regular session kan Sanggunian Panlungsod, nabukas ini ni Engineer Casulya, alagid punesyon ni Atty. Butch Lucila at sa itong saro man na konsehal na dapat maklarargo na kumbaga titulo kung sisay dapat pag-turn over kaning nasambitan ng proyekto, pero naklaro man na andubos na ang proyekto kan mga national agencies o national government agencies direktamente ma-turn over man giraray sa LGU. Siyempre, initiative yan kan AKB, dahil pasabot kung sindaan mamanage ka yan o ito turn over sa city and paano ining mga stalls dyan and iba pa, paano ang pag-regulate, paano ang pagpapaarkila dyan sa mga pwestong yan. But almost haros patapos na ang proyekto ba ko? Yes, sabi nga ni Engineer Glenn, nag-anticipate na sinda na any period mo niyan representing taon matapos na ang proyekto kaiyan sa People's Park. Kung kaya, in kaso man daw, ang DPWH mag-turn over kayo sa LGU, dapat handaan na ang LGU. Di magibo man siya nakigaro guidelines kayan kung papaano ang sistema sa operation. Roger. Okay, sige. Dami direct na informasyon man may kinaraman din sa PICO. Kasi na turn over, completion o pagkumpleto ka na People's Park sa Barangay Puro. Galero, DCGP. Mapalasabi sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Luwas Ilion nindo dyan sa park o sa boulevard. Si dati mga katuong parking area kan mga panahon, dinevelop ngunyan. Sa Tahaw, itong garo pavilion. Na kung may mga events, pwede duman gibuhon. And sa gilid kayan, mga stalls, uniform pati pakagibo. Mga alimbawa, kaon-kaonan, pwede dyan, mga tusok-tusok, o kung ano pa man. Tapos sa Tahaw gud keto, dumanagod ibaboroktak sa mga rolamisa. Tetong sa mga stalls duman, ano lang ito, garo displayan siya na kan mga pagkakaan. Sumakaraon, baka ngayang mga payong-payong, etc. Magiyong pag-ilingon. So, baka within this year, maging operational na iyan, na People's Park na yan. Ilingon ta kung ano ang mangyari. Magiyong baga pag-araw kaya, igula pagpurpasyaran sa mga tao, pagkatapos, igo lamang matukaw-tukawan, kung alimbawa, gurutom na igo kakanan lamang. Ano? Okay? Uni may proposal si Kong Joey duman sa Kongreso. Magayon ini, once na aprobaran kan gobyerno kan Kongreso na maging lay itong proposal na sa mga misis sa arong sana sa mga daing trabaho
Ha? Dahil trabaho baga. Oh. Buot sabihon, housewife. Ha? Housewife. May proposal na kauan ki 2,000 pesos monthly. Ano gani o pagiling mo? Ano yan? Yan ang big boy. Okay daw ini na proposal na ini pigaapod na Housewives Compensation Act. 2,000 pesos monthly sa mga stay at home na misis. So mga UST, big boy, you stay at home, 2,000. Ano daw kung pwede man digdi sa mga UST na mga mister? Kung pwede man. Garo ano yan, kung baga yan ang igwa man lamang ki makukua so mga UST na misis, UST at home. Dahil pa man ini, although ini proposal pa sa naman, once aprobaran into law, igwa pa yung kipigapod na IRR, Implementing Rules and Regulation. Kung sila i-resay ang magiging beneficiary kani once na-implement ini. Ta primero, siyempre siya makuha budget na itatagama para digdi. Siya ang mga qualified. Tabako man gabos gayod na UST na misis, matatawang kayo ni. Baka garo ba sa nabaga 4-piece? Baka asaro pa nga ni palan. Kung beneficiary ka kan 4-piece, are you still qualified digdi sa Housewives Compensation Act once approved and maging lay kan gobyerno? Ilingon ta. Hopefully dakula man natabang tabi ni sa mga misis na yaon sa nasarong. Aram nindo may mga misis gusto na sana ang pagtrabaho sa arong. Mas mapagal nga ni lugod ang pagsamo-samo sa arong kaysa sa opisina. Apotod mo si Mrs. Yan ang mustasa. Mas mapagal ang trabaho sa arong. Household chores, mas mapagal kaysa magtrabaho sa opisina. Deng katapusan ang trabaho sa arong. Masap na, malaba, malilimpya, gabos. Minsan nga ni, day na naasakaso sa buhay. So pagpagayon-gayon kan misis, minsan nalilingawa na. Pag-abot kan agom, day pa lamang ng arigos. Ika yan, natang yan, ang alas ka. Natang iba na itsura mo. Day ka na lamang nagkukulor kan nguloy mo. Sa kanakular nga kan trabaho. Masakaso mo yan. So, ilang tatabi, kung ano ang sistema kani pag-abot kan mga aldaw. Iyo? Uni pa nga ni, so, social pension kan mga indigent senior from 500 to 1,000 pesos. Yan.
Sana all. Tapos yung iba, yung ibang mga senior, di man nakasabay na matauan kaning mga benefits na inihali sa... Nasa listahan ka na? Ano? Nasa listahan na? Hisay? Ika? Dahil pangano ko pa di. Oo, kaman indigent. Pangyari. Dahil pangani, makasabay, baka lamang makasabay magkita sa listahan. Iyan. Manggad na baga, mga igo lamang ki pang bakal-bakal kibulong. Baka yo big boy. Di ka pa man ki maintenance. Di. Marili itong... Di ko pala mga nagagamit big boy so librito. Napigtaw sa kuya kan sa senior citizen. Di ko pa nagagamit. Malinigong pa. O ito nga, isinari ko na sa arong. Taduman baga, malis taduman so mga meds na bapakalon mo. Tapos, iba pa mga essentials. Di ko pa nagagamit. Besa na, mga nasaro, pwedeng magamit na yan. Bueno, mga ipagngod, paano ka nilamang mapaaraw na tabi kita digdi po sa programang ini ngunyan na Merkules na ni. So, sa pangarap po, kan mga pag-ariba ta dyan sa luwas. Sa pangaran man ni Pio Fernandez, ako po muna ang SM Salida muna. Siring man ang satuyang pag-ariba dyan sa Lado Technical, the man from Nabwa, Camarines Sur, Ramir Tanay. Siyempre si Tricia, piliming naka-alikboy kan tamong. Nata niya ako, piliming ka naka-alikboy kan tamong. Abaan na ngayang init, digdi sa laog kan technical room. Kaya nag-alikboy siya. May electric fan, may aircon. Ano man ang God? Like ka kayo niya maliptan. Digdi nga sa anorsius butiyo man, abaan ang lipot. Bueno, salamat tabi kan sunod pagantabay. Masunod na si Pading Mar. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Magic Sinigang. Mas masarap.